saklāk kahai atam khaishoklaga, kharing akha leilaga rāser kajina. Nathumwuili rākahaiwui atam hi, leimamangli aremali shimānkahai atam mangasāngasakngaimana, kha arui rāshungdava chithāda shimānkahai mazangmana da phaninga. Arui ina share sāki kajila sāmeikha sāra, i kasāngkha mamatuimara. Ina kachungkha nathumli arui pungli hānglaga katonga chi theingasak kashap pangshapla maleimana. Kha thālala theme hili mihaida khaleiya, ithumwui Bible pam hi Psalm number 37 paina Davidna kakapi laana. Kha hiwui laa hi matailāk eina Varivarali masot khami seihā kasāpa chiliya, ana wisdom wui tui hi, mirinwui thangkhamei tui hi share kasāpa chi, china chungmei kajina. The words of wisdom. David hi zingkum 70 shukha okthui kajina, horzakta hiyākha chi matheimanei kha, thāda approximately 70 shukha. Laga awui mirin hi Bible na kahāngpava, a hi mirin okpailāka kajina hāng. He died at a good old age, having enjoyed long life, wealth and honor. His son Solomon succeeded him as king. Kha Solomonna succeed kasā chila history lila zangpapamda lei. Da Davidna zingkum 70, chungmeikapta 80 kharing hi, rarreina ringlaga okpailāk kahai thāda Bible na hāng. Mirinwui kachangkhatwui okkapai kaji hi, zingkum kashan chili maningla, zimiksho atam chili kathāda fill up sākhala kajipa china mataimi jihaida. Nawui atam, nana quality khalei atam kathāda spend sākhala ringra kajipa china khamataiya, khamataiyana. Chieina Davidwui khararchan hi kapā chitharan, ithumna thei ava khumkuiwui chārali kapi, yulaga kapi mayarnaona kajipa chi awui laa eina ithumna kathei samphang. Ali yangkashinaona, thāda awunga akhamangna zingkum 10 la ngahom kazak chiko. Thāda ngahom chonlaga, ana ngareiunglaga ngashunglaga yangkashili pāng maparmara kajiwui vang eina yamkazat akha sāda kasā mi thai. Mi khangateibingna ayarwui eina yangkashimang maningla awui shimkhurli anao Absalom eina tangda avāvali thāda sāshimānkhavai kaji hi rai ngararlāk shida. Pharākakhui anao chili chiyākha leishilaga, anaona ali ngashunglaga shaothatra kajiwui vang eina ana side sāmi jino. Laga shim chiholaga, Jerusalem chiholaga, ana side sālāk kajida anaoli mangatākngai. Laga ali shaothatki kaji anao mayar hili mibingna mashaothatkhavai vang awui raimiwui akhavāpali ana request sālāk kaji. Ali zingkum 10 la ngahomda khalei awunga hi thithang ana chapti. Gilboawui kaphungli awui mashitmeikap kaji ngasotnao Jonathanwui avāva hi Saulna ali ngahomta ngahomsang, ali thihaoranu chi mi kathi thikahai tharan, ana ya, ringkaphā, ara iwui peace rāhaira, iwui security rāhaira da mahāngmati. Kha ana Varivarāwui mangāli chappai. Pao phungkharāpa china kateokha awui pao rākahāng chili ana shaokathat kasā kathāwui vang eina ali kashong chi Davidna rāngmilui chinda. David awungana Psalm 37 kakapi tharan ava manganuithura kajipa chi awui Bible pam hi eina ithumna kathei samphang. 25 li yangni kaja, ishiwui theme chili maungranglakha, "I was young and now I am old," jida. I nganuisai. Nganuilaga iwui experience katonga i phunglaga, ara i rarhaira kho, rarrei haira kho, kha ina machutkakhui akha lei kho, Varivarāli khangachee mibingna zat kakhum mangavām. Athumwui naongarābing hi zat pokazā mazangmana. Athumva generous sālāk eina mibingli mizai kajipa chi ana shākhi sā. Laga awui mirin, okkapai mirin hili experience sānglāk kahaiwui lung hili, ara nali ili tui hi iniwui vang haikhamin. Aja hikathā 2020 wui February kachāng hili, nana zingkum hili, nawui leida khalei nawui shimkhur mirin, nawui personal wui mirin, society wui pressure katonga hi soda nganinglaga arui nana pheikār manda lairik tamda leilakha, nawui otpam chukmachuda leilakha, nawui exam thākhavai hotnalaga, nana ringda chukmachuda khalei hi eina, nana kakahao chi eina, kachangkhat nana leida khaleiwui gap kahak hili ning suitālāk eina, marak khaliya, khangatei hili kapaiung kapai vālaga, mirin hili nana khanukli pamthui kahai thā, khangateina mangāli vāthui kahai thā, Nawui mirinli, nana kakahao chi miwui mirinli shokthihao. Maningkachāng china nawui mirinli rākashok tākam eina khalei atam hili, marakhali Varivara chili nana born again sākahai Vareshi sālaga, munlāk eina chukkhamaja tharan, ya, da Vareshi mirin hiya ngatarteina kazat hinala maningphalungmahaide. Mashungshon kajinala maningmahaide. Kaphā, kaphā kajimang hinala maningmahaide kaji hi nawui ningli rāpeingasak khiwuivang khala jiakha, nali maphākhameibing, nali ngachānkhameibing, Varivarali mangareikhaungbingwui mirin hi ngasānakha, naliya athum ringphāmei kajida. Athum chakkashi apong chili zatlala, kasong kharangla marā kajida. Aremali nana hili thāda khamashung sālaga, seihā sāmamānlaga, ngatarda zatra kajipa hina, nawui mirinna mitmit vāthuihaira. Hikathā atamli, Davidna nali ayar tuili rāngkhumkhuilaga, ithāose kasik da, nani walk zatlaga, ana nali advice khami, wisdom wui tui hāngkashok kajiwui ngachaili, matailāk kahai chi, ana kahāngva, hey, mirinli zang, okathui hi makaphā mina puiting haokho. Makaphā miwui mirin acham aram chiwui vang eina na malung vātlaga makhālu. Fret. Jiakha heat up. Mei thāda sākālaga, thotkālaga, malao kakā chi masālu. Makaphā chili maphāmana da kathei chi akha kho. Makhamashung chi mamashungmana kaji nawui conviction khalei chi akha kho. Kha makaphā chiwui vang eina, makaphā mi chiwui vang eina, nana maleolanglu. Nana machotpamlu. Makhanangpamlu nawui ning chi. Laga nawui ning chili chimang maningla, or be envious of those who do wrong. Khangui kasā mili kahao thuikahai chang. Arui Tangkhul West wui Mahadev chiwui eina sangakha, rā, talu sangkaphao shongfa akha leida Ukhrulna yāshong kahao, hina uishong. Hili kakha Khongjai khu akha lei, Chingpheida. Zingkum 10wui mangāwui khu china, aja teihong haira di. Aram khu hi, tin kahung, tin khamaying, chek shim, shim mangāli, gari, avavu, haitāserda khalei hi, Tangkhulnaona kāntā, kānsangakha, thei kajida. Yo, da aram hi shānglāk haira. Kha china shāngdo, jiakha khamatai aramna shāngda khalei hi, Kainiwui lui sā. Laga chu government na, Manipur government na, Kainiwui arong hi malingpaimara da police yosanglaga sāchat zatda lei. Kaini, Kaini kajipa hi, hipa hi khamahom tharan, kashai tharan, mili chang, khamathā effect chi maleisi. Athangwui ithum tobacco wui maramli Doctor Khavangkhuina hānghai, chili sāshikmei chi, Kainila. Nana, nawui kaotanao chili, Kaini kongnao chili, nana lak eina yorki. Ina hāngda khaleipava, ithumwui mi hina, kālaga hili athumna, phār makhani sangda khaleiwui tara long tālaga, mangki kajina tharingarok kaji. Chi vāthei kajina, kobi lui kasā hili, tānarkhamei khangatei matheilui. Alu lui kasā hili, tānarkhamei mangmukhamei khangatei matheilui shi. Hina ithum Tangkhulnaobingla, athumwui shim chi yanglaga, gari chi yanglaga, Kobi thāhaosa, alu thāhaosa, iramla Kaini linghaosa, ganja linghaosa da zatthui mamān. Makaphā a china, makaphā kasā chi yanglaga, maphāmana chi sā chila. Kha ara chuikhung lemli khalei Tangkhulnao katonga chi, Khongjaiwui gari chi yanglaga envious sā kajina. Ashiwui shim chi yanglaga envious sā. Athumna linglala, athumna mashailaga, thāda yorkakhui manda, kachiwui chukkhamaja lungli, nana makatheina aramli unglu. Litanli unglu. Litanli kapamnaobingna hāngra. Hikathā kulāk eina ningsanglāk eina sāda khaleiya naongarābing, shimkhurbing, preigaharnibing, hina shimān ngasakda khalei hi hāngkhavai malei. Kha ithumwui ningli makaphā kasā mi chili laklak thingasaklaga, shishu ngasaklaga, aphei ngasong ngasakni kaja. Makaphā chili mamānla nala kha khāngpai chila. Kha makaphā kasāpa chi nali akho chuimeithuihao, nali charmeithuihao, nali shāngmeithuikahai tharan, nawui ningli malung khavāt mang maningla, na yuishisa chi marar, nala yuishi phokhaoda, a chi sāngaihaoda, kahao phokhaoda. Chieina nana nganingda khalei nawui principle chi compromise sālaga, ya, Varivarali, awui khamashung chili ningtongda khanganingpali ya, Honda kaini lui kasāpa hina, number 4 lei kasāpa hina, cham khayorpa hina, thakmeida shāngpai kaji thāle, kaji thākhamna. Yanglu, ashi tolan shimsaire. Nava ashi mirin chi mayunzatmade. Nava sangkān kathāda shim chi katheite. Ta china shim chi gari mang theite. Thangthangwui mirinli ana ringda khalei wuklungwui turmoil chi na matheimane. Zingkum hiwui lungli ashi shimkhur relationship wui thāda pukhangpa hi nava matheimane. Ana gari thaomanlaga shim chili pammamanlaga, awui ningli thāda kachir kaho mangavāla, kachihān maleila pungapāda khalei chiya na matheishina. Laga chithālaga akhali vāthikahaila nali pao mami chila. Kha nava chi sangkān khuihaoda, as, hina shānge, hina phāye kaji shongmang chi ithumbingva zatthui. Chieina Davidna, hey, inaongarābing, nana city li pamlaga mi kaikhana hāng, nana chotlāk eina pungchishat. Sales girl sāda nganinglaga nali lupā 12 mang talop mi. Nawui ngasotnaobing china chang, ngazin railaga, rivai kharikrik, sā kharikriklaga, pung 3 4 vang yaothuilaga, lupā 5,000 phunglaga ung, 10,000 phunglaga ung. Kachipa ringphāmei marao, kachipa tongmei marao. Hikathā city li kapam chitharan, khanuithot kai kaji thāda chukmaja chi. Nawui tamkakhui, shitkakhui chi yaruili chuilāk eina mangahānpai thāda, nawui khaleiwui alung chili maximum tamkhui kahai thāda, skill mathālāk eina prepare sākahai thāda, masālāk kaji, ila nganingrumngai kajila mikumona chuikhangai kaji hi, tānkhangai kaji limit maleimade. Chiwui alung chili mangayilākla nana shānghaora jihairaka, mangayilākla nana pangshap leilāk jihairaka, compromise sāva sā. Hili Davidna kahāngpava, nathum hi thangmeilu, nathum hithāda mayuishilu, nathumwui wuklungli machuilu. Khiwui vang? You must have the wisdom. Nawui ningli nana phaptālu. Khiwui wisdom matailāk eina, athumwui mirinwui fate. You must understand the evildoer's final fate. Hiwui shongfali zatda khaleibingwui khanaowa fate chi na phaptālu kajide. Hi phap katā tharan helpful sā kajide. Davidna hiwui Psalm kakapi himang maningmane. Hiwui mangāli 36 hila apong akhali hili ngasunpai kaji. Laga matailāk eina 73 hili pākha, hiwui ning hi awuilila akhalatta experience, aruipava mili hāngchithei kaji. Kha 73 hili akhalattana experience sā. Yo, ta Varivarali tap tap eina khamatuibing hiya khon kashi masamphanglākmana chang. Awui pāng yangakha manaktak, awui lotion singda khaleipa hiya ringkal maleingasaklāk. Apānglila sināna puitinghai, akahunglila sinālala kashā sinā chi ngachālaga, awui phasā hi slick sālāk hi. Thāda nganaipat haila, yanglaga yangkhangai kalāk hi. Laga hipa hiwui wuklung eina kashok tui, awui acham aram hiya langkaso hina akui chi chāngchālāk eina mangla, amakhā hi kakhangkalaga zingram yangkalaga thāda zatda chi. Laga amale china okathuili thāda phuzatda chi. Laga Varivarali chipat. Laga hipa hiya shāngngai shānghaoda, ana, "Iwui mirin hiya aremana ve. Ina aremali seihā sāla pam, ningshikot eina thāda honshon chon, heng heng sāda ina ningchāng chi maungshung. Thāda ngarai pamshon kaji thā." Da awui ningli maringphālāk. Da hiya ngasotnaoli share sāhaosila, pastor li share sāhaosila jiakha, yu, ala laa kasānaona. Ana ma pastor li share vāsālaga, nawui shitkasang makathuk da hānghaiakha khi haora da mili share masāleng, alungli ningtui pam. Kha ana chang, Varivarāwui ngalemli vānganing china, Varivarāna ali, ana envious sālāk eina yangda khaleibing, makaphā mibingwui akatang chi Varivarāna awui mik khalāmilaga theingasakki chi. Laga hili hāngda khalei pava, "For like the grass, they will soon wither. Like green plants, they will soon die away." China athumwui mirin hi. Athumwui mirinna mangshong thai, di a 73 li kahāng pava. Mangli thāda na kala kaina. Kai kathar tonglaga zatsālaga thui matuk cha. Nawui cotton wui mattress kakahaili pisā. Laga marak khaliya, nana mangshong chili pilaga, nashāva thihaira, da chap chaplaga changshongla chapda thui kaja, nashāva ringsā. Da mangwui mirin kaji. Ithum okathui mirin hi mangshong thākasang chiti miwui mirin pe hi. Indira Gandhi li kapkathat atamli, awui table li file kachungkha leisāfu chila. Chithar ngathor ana haru akha zā, seinukap akha mang, mothei akha zā. Awui makeup artist bing china makeup rāsāmilui chili pamlaga, Russian wui mi unglaga interview sāki chili ngarai mamānla, kathādo, ai, madam achu, na mathānada lei. Nawui sari zānai. Laga interview la makhuirang. Laga awui zimiksho chiwui zingkum peida Prime Minister sāda yangvālaga sākhu, masign masākala thikahaina. Kaholila thakmei, awonlila thakmei. Awui naoyarla chi, avāvala chi. Indira Gandhi wui naomayara Sanjay Gandhi la chi. Kashuira pilot da. Hina kahāng miwui mirin hi khi lei. Chieina Varivarāna David wui mirin hi 70 years mang. Hiwuili okpeilāka da hāng. Varivarāwui vang zingkum hi matter masāmana. Achālakha Methuselah na sā 86 kharing eina, David na 70 kharing, chi khikha different maleimana Varivarāwui vangva, thangkha hi zingkum, thingkha hi zingkum akha kathā mang e chimo awui vang. Kha nali mida khalei atam chiwui lung chili, nana kathāda ringkhala chipa chi count sā. Chieina aja hi reunion li rāda khalei, na problem lei, nawui challenge lei, nawui aspiration lei. Kha hi ungshunglaga maungshunglaga mathei. Nawui shongzaili kakatomli hapkakhanona chungkhamei thai. Kachihānpali ningsui katāpana chungmei kaji thai. Kha hiwui alung hili, ana kahāngpava, hey, makahao phaphālu, mayuishi phaphālu. Kha khi sālu chi, you trust in the Lord and do good. Vareli chihānlu. Vareli kachihān mibing, nathum kaphā chi sāching, kasā eina pāng kureilaga chihānki kajina. Hi phāya mashunga kaji chi, be active in it. Continue to do good. And you trust in Him. Varivara chili shitsanglaga, kaphāna kaji sālu. Laga aching chili, delight yourself in the Lord, and He will give you the desire of your heart. Hiwui tension hili pam mamānlaga, nawui choice nana kapangkakhui pa chiya, i mipa hili yangpamshonlaga, ali kahao pamshonlaga, ali yuishi pamshonlaga, i ningteoda mapamra, kapangkhuilu na. Laga na, Varivarana chipamda khalei apam chili, kaphā kasā chi sālu, dwell in the land and enjoy safe pastures. Nana leida khalei apam china mayamlu. Nana leida khalei ngalei chili okathuilu. Laga seizat katim apam chili zālu. Varivara paisa hiyākhanao eina, mirin hiyākha ringshilaga thāda enjoy sāra khala? Nana makatheina. Arui nana sā makasāwui vang wukkhanang kajina. Pheihop makapaiwui vang wukkhanang kajina. Mirinli, zat thangkhali akhamang mazākharar mi lei. Nawui opportunity, Delhi li lairik katam ot kasā hi masamphangkharar shimli kachungkha leida lei. Nawui pheihop tongkapai aphei chi makakā mi kachungkha leida lei. Nawui apāngli sangki kaji ring chiwui vang khanang chi apāng makakā mi kachungkha leida lei. Ithumwui mirinli, Varivarali khamashunga awui mangāli ot chi sālaga, awui mangāli mida khalei, chipamda khalei chili, nana ringphātheiki kajina. Na Mili zanglaga ringphālu machimana. Ningkachāng ngasotnao chi samphanghaoda ringphālu kajipa china khamatai maningmana. Nana ningkachāng gari samphanghaoda gari chili ringphālu kaji maningmana. Hibing katonga hi permanent maleimana. Kha hili hāngda khaleipava, "Delight yourself in the Lord." Proho chili ringphālu. Tamyao ina khikhala hāngkha, mumvātlu. Chakshini. Aja hapta ini khani yur pam chi. Khararchan sālaga chang. Ina khareli hānglei. Ala chang manglā rinliya. Thāda rizanglaga chukkhangai chili di. Nathumna khayangli naoshinao thāda thei chi. Avāna awui tui khuishina. Avānala awui tui khuishina. Ana, hi phāmeiki jihaida, naoshinaona kasāna pamlu, machi jila. Ana shimkhur mili leisālaga tui hāngkha, awui tui hi kachungkha hi, ta Varivarana hi ningyāng unglala, hi mashungla ji Varivarawui tuili ala base kasā. Chieina khararchan sāla ala music tamda khalei. Saklāk eina tamda. Ya, ithumwui ngachaili khararnao kaikhana, achāva, yo, ila kachāngli ya, sāphanganao thingkhamang zang hiya thāda, purpose leilāk eina, shichinra shini shingai ka, awui music katam hili. Khangachon hi thāda worthwhile sālāk kashina da. A hi admission kasā kaji hi, admission wui paisa chi, admission wui paisa da sā, paisawui value thei. Chieina marakhali alila chang, ngasotnaobingla suggest sālaga, tamyaosei. Hotel kathāli, bar kathāli laa sākha, changli thingthumla kathāmi chiti, thingmati thāmi chiti. Chakha, arui atamli tammamanlaga sakta leihaokada. Shortcut akha chiya. Bar kathāli vālaga, chili mangthung kahai mibingna churup chi seimamanlaga, thāda carefree sālāk eina ngayur kharā ngalānaobing chili khararchan sā, ngasotnaobing khararchan sālaga, mangmamanlaga, sangmifulo, sangmifulo kaji chili kānganinglaga ana thāda entertain sāni jo, Varena khami akhrok sāni jo. Ara thingthum rāva kachāngli zāpai kahai. Awui khalei kharok hili, awui khalei laa hili sāpai kahai. Tang ngasotnao kaikhana chila maphāmala. Pheisāwui vang mang yangni cha. Ngalāngda ngaveng haoki kaji, ngalāngda shaikhangai shailaga pharā samphang haoki kaji yangni cha. Phāphā kajina sai. Varivarali khamathān makhaning, Varivarawui kaphaningwui lungli mamathān kharar mibingnava yangrālaga tamyao hi mangmangda thei kajila. Hikathā kharok leilaga, hikathā talent leilaga, hikathā city li pamlaga, hikathā opening leilaga, nana thaira da kapam hi mangkhamuna. Machingaira to. Kha musician, laa sākathei katongna Varivara tekhamatei makhuirā. Music kathem katongna Varivarana matekmatei sā. Kaikhana awui talent china awui shim semkai. Chieina a thokhavai sai, sāphalungi jina, legitimate sālāk kahai need bingna. Kha Varivarana mikahaiya talent hina awui ultimate goal chiya. Talent china ringmamanlaga, ringda khalei mirinli Varivarali khāngkakā chuida masot khami kaji mamataimala. Kahāngli pailāka. Kha nana thaikahai tharan, pharā chi kapiolaga aja church vākhavai pharā mazangthura kaji tharan, mili vāpoki kaji khayak kahai tharan, hikathā eina kachangkhat eina pinch rāsākha, nawui commitment pa chi, nawui conviction pa chi, kachili leikhala kaji pa chi test sāpai jida. Malungvāt maleina kahāng he. Thakshida kahāngna, ina kahāng pava, china kajina. Nathum thāda nganuichon eina zingkum magawui ngalānao akha, Jishu Khristali khuisanghailaga, Tangkhul Church Delhi wui member sālaga, Jishuwui disciples kasā atam chili challenges kachungkha lei. Kha she chose to worship God. Iva Varivarali khorumra. Shim mathāmeikap chi pharā maningsāmala. Ina hāngda khalei, hili pamda khalei laa kasānaobingli apply sāpai service. Ishi Tangkhulwui, Tangkhul church wui choir bing, laa kasābing jihailakha, iwui ningli aja karankha mayālāk eina, thāda guts leilāk eina matuingasakni khala matheimana. Kha so far, Varivarali ningshilāk kajina. Da athumbingli yanglaga, tangmangna da theila, khanangna da theila, mirin hi maringngaimana da ringkashi thāla, maningmate. Mathān chupchup Varivarawui lungli delight sāda khalei mibing. Chieina tui theme panava, "Commit your way to the Lord, trust in Him, and He will do this." Ana hi sāra. Committing your ways kaji pava, roll over kajina chimo. Nana phungda khalei kharit chi khalang sanghaolu thāda. Khalang tāhaolu. Kachili khalang vāra, Jishuli khalang sanghaolu. Nawui kachot anxiety katong chi khalang sanghaolu jite. Kachithāda khalang sanglu jila ithum makhalang sangtheimana kachungkha atam. Ithum thāda problem chili ngavamda kapi jila. Sure makasā chi thāda magnify sā jila. Achonthang church seng thor hi, shanao nanmila ai mapilāk ji. Awui project ot sālaga pung 3 taila mapipaimada, zanglaga ili zangthot. Daddy, i mapipaithura, ila pingailaga, ana mapipaithura, ina awui mapipai maram chi machuk machuvāla ina kahar. Mapipaimara. Kayākha pilaga thāda pipaira da hāng chieina, shila shok. Shoklaga ina sushok kaja, awui khamong chi namzangaila lock sā. Ila mazangpailui jila. Ya, ila khi sāda chithāda hāngsākhala chang da iwui ningli ngaimā jila. Da anan chila manghuilui jila. Ngachamkhui, ngachekkhuilaga ina khi tuina ri sui phanep ningting kha ila pet yangzanglaga zangpamhai, mapila. Da ila seihā sangsā. Apāng thot, apāng 6. Chungkhaili thuiki. Ara pung 3li mapipaimana rā. Ina kahar, ina petli zangpilaga pipairala, mapipaimana. Kasāng hi brak vāfur. Ina phaninglaga zang. Kateonao kahāngna ina hāngde. Thāda helpless sāna si. Chieina ina Varivarali kahāng, ya, Varivara. Avāva akha sāda iwui mang khangla zang. Iwui makapaila, ya, ili pheomilolaga. Inao ngalāva pini ka mapira, akhamang thor kathāda chotra kajiwui, kakhanang tension chi i maphungpamage. Na khuichihaolu da Jishuli ina hāng. Laga ananlila se. Nana thāda matuimilu sai da. Seihā sālaga i ningmaolāk akhama school makāmala. Atam sālāk eina thuilaga sāri sākhuilaga, iwui room zanglaga, kasāna khamong zangsholaga iwui vāla chieina pheisā khuilaga zatthui. Na akhui ching phungai thāda awui phara chi chang. Kha ina hāngda i, chinao chieina tangda ina phaninglaga, ya, Varivara. Ningshinai kasukha pikhui kaji chang chang. Chiwui piphup kahai chi iwui counseling eina kharāmana. Iwui tui khamatā einala kharāmana. Iniwui mirinwui shongza hili, hikathā kateo teonao eina haophoklaga, iniwui otpamwui, iniwui katamwui, iniwui shim kapanwui, kaho kaho kachungkha lei. Hiwui alung hili, ini Varivarali chihān kathei chi important sāi. Hiwui Bible pam hili, makaphā mi chi 36 chongli yangakha, even on his bed, he plots evil. He commits himself to a sinful course. Kapi atamlila, makaphāwui apongli ana commit sāhaowa. 36 wui 4 chili chang. Kha Varivarana ithumbingli khi hāng, Davidna hāngva, "Commit your way to the Lord." Varivarali misanglu. Makaphā mibingnala makaphā, malung khavāt, kakhā, khamatang petli thāda machuklaga chiwui apong chi machihongaila. Mi kha, ningwui okathui hila pangshap leilākta nathum maphaning. Marakhali nawui ningli tolan sālaga, mina hai ot leihaira jiakha, ya, arui hi kachisa kathāda tolannao chi sāvāngaifu ji chang, ningli. Ning chi mangasāmkhangai mi ngavā kaji chukum chu. Kha constantly, nana makaphā apong chili chukmajashon kaji, nana chili commit kasāna. Varivara chili nawui kapi atamli chukmajulu se. Varivarawui apong khamathā chi, nawui mirinli nana chukmajulu. Nana chithāda shitsanglaga, hili hāngluishitda leide. Ali chihatronga chihānlaga ana khi, he will do this. Khi sāra do? Nawui khamashung khangarong chi, kaching kathangwui khamashung khangarong thāngasaka. Nawui mashunwui khosi, ngashunrung phongshokmira. Azingli tākha, mamalungvātlu. Wait. Wait for the Lord. Varivara chili ngarailu. Ya, zingkum 70 ringki chili. Nawui lairik katamli, nana zingkum 3, zingkum 4 khangarai. Nawui mirin semkahai nana ot kasā hili, mashunglāk eina promotion samphangki kaji, mashunglāk eina kateoteo kazip, zingkum zingkum kaziplaga sākāki kaji chi, masānhaialu, makatotlalu. Maramva, chikathā sākakā chi ngazip kajina. Mathāmei kajina. Laga Varivarana, nana khāngda khalei, nana ali kachihān chi, nawui testimony chi, ngashunrungwui kahor thāda. Mibingna yangrālala maningmong mate. Yangrālaga Varivarana ngayurkhami mayarnao, mayarnao, Varivarana ngayurkhami ngalānao. Varivarali kachihānna shanao, Varivarali kachihānna mayarnao. Mangapatlākmara ko, mangapatlākmara ko, nana ningtonghairakha. Kha ithum maning matongmana wa. Chiwui vang eina, ithumbingna, consider your ways da kemli ithumwui apong chi chungchulaga, maningthura. Iwui mirin hiya khangayanna akhaoli phungkazat haira. Kapen maleithura, khalum maleithura da phaningkhuilaga, ya Varivarali misanghaoki da ithum Jishuli ung jida. Ara Jishuli ungkahaibing chili, commit your ways. Nawui shongza hili Jishu chili misanglu. Ina iwui chānjam hi thāda, avāva akha sāda, ishiwui mang hāngngaira chang, akhamang. Ishiwui nao kharara chānyao, Chongyam Assamei. Iwui concern hi ana. Iwui seihāla ana. Kathang kachida thāda seihā sāmida lei. Tālāk eina seihā sāmida lei. Arui Shillongli khalei. Awui identity card akhala malei kaji valid sālāk iran ke. Aruila airport li zatlala, avana thāda kapikhuimilaga, seal sangmilaga, chieina awui I card sā. Awui passport semkhavai maramwui vang eina. Aja hi chonthang, Chaongram police pa, ningsanglāk eina awui garila khuirā, driver khuirālaga yongung yongvālaga, kupnai kali. Khinakla matheimana, tanja chinala. Office hi ithum hankhungliya, as, akhama chānaolo. Ara close sāhaira te, minute 5 mawui difference. Chieina a chonthang phaning sā ning chi ungkhui. Iwui mirinli Modi longna plan sāda khalei mazanglākmara jana. Iwui fingerprint hi yaruili mamilākmara. Iwui amik hi amu manam sāwui sangkha. I Aadhaar card masinglākmara saudi. Tara nana bank wuila akhala ngahānda khalei Aadhaar card hi. Kha ana hāngda hiwui system hi maphā palungna makhuimara jihaoda. Okathuili mok, India li mokthuiluiki kaji thāda chang sapkahaida, kachangkhat eina. Kachān sā kaji. Shillong li, ashiwui state na Aadhaar card hi compulsory masāpaimara da ngamuda ngarar leihaoda. Aadhaar card maleilala, passport semkhavai, I card khangatei sempai jihaoda chiwui vang ungthuihaina. Awui PAN card chi semkhui, ara passport wui vang. Awui khangatei ngaraida khaleili achonthang awui ning chi teokha chukmajalaga, Ava nathumli paisa mapochingmara. Ara khaleilaga ina paisa miura jihaowa. Kathāda miuki jikhala jina. Ali invest kasāngai da chiwui apongli, chakkashi apong maningla. Khamashung apong china. Ina pao chi sā china ini phone li kala. Chānyao, nawui focus chi khi lei? Paisa darkar thei. Ithum zingkum hiran kharing kharā hi. Atam atam chi sāran chi sākha. Paisa va leisāshonna, paisana rā. Kha paisali ngahom thoiphok kahai kha, paisa kashap thangvā mimangla. Chieina arui, sāki kaji chi sāranda sākha, paisa va leisāshonra kajiva hi. Ala awui tam nganingpik hao. Ili iwui theikhui nali ina rarme, nashāvāne, mahāngphāphāmane, jin ina nganinghao. Anala, arui honwui atam mangacheihaire, achālakha atam maningmane da i achālakha Noah longwui mi thāda chang ili. Kha ila arui ringda khalei Noah. Athum rarsang chi yang. Chithāthālaga, ei ta cho. Matangluimara iniwui hiya. Piusi so. Haida. Iwui pastor akha sālaga, shimkhur rei sālaga, ina kazat. Ina hāngran matuiran sāmamān kaji lungli, iwui naongarābing khanganao hila haklāk kahai matter no iva. Athum avāvawui state of emotion pa chi, chili iwui vang important sānā shi. Khanang haowa, ringphāda lei, manuda lei, chapda lei kaji pa chila ili thāda affect sāshon. Varivarawui mangāli ot kahak da hila. Da ini khani chithāda tanglaga, alila convince masāthura. Ilila awui tui china convince masāthura. Chithang ngayāla, aja haptāla, i mapilaga sāngapam chi. Thāda Varivarali seihā sā, sei Varivara, wisdom la khamilu sei. Iwui ningkachāng eina thāda mei chi malilaga, tu nao chi masemkhuirarmana. Process li chang ot akha rāshok, akha rāshok, laga akhali ashir yang, laga teo chungchu chungchulaga athumla rarsang kachang. Telephone chi haitālaga, bed chili thāda pampam seihā sāsāla, cho Varivara, khik khikla avāva akha sāda, ina hāngda khalei hi yangkakharingwui malungvāt maningkho, inaoli leikashi, awui welfare wui vang, awui future vang, sākho ran thei kathāla, iva limit sālāk, wisdom. Nana khangachon milākla cho inao chili, matuimilu. Mashithui ngasakngai, manung ngasakngai. Arama i, hilaga, pung 3 kathā pikahai thili thuimathuk ko. Ningmong haida phone chi thishung cha. Chanyaona message khani kathum kapihai cha, ina aware masāmada reply masā. Tana hāng, i phap matāthura, tana kapi. Kathālu jikhala, da kashi leila kapipi. Kathālu jikhala, da kapipi. Ina mangahānkā ya matheithu. Laga lastly, if you are not happy, chikha ina maringphākha, i masālu. Da awui shong eina ana pamsang hao. Chieina inala hānga. Iwui nali leikashi, iwui nawui vang concern khalei pa hina. Ina nali advice mamimara kaji pa hi i mararmana. Sisi, inala ali kahāng. Nava inaomayarana. Inaomayara shonra kaji pa chi inala message sāunglaga. Thā ina hāngda khalei pava, thāda, hikathā kateo teo, kateo teo eina, ithumwui church wui plan wui project wui eina, thāda Varivarana ali horsang hailaga, chi maningakha kapila mapirarphungki chieina mirin hiya pai. Piphupka hai kapānaona piki kajina. Ning makapainaona chang, ningthā makazangbingna piphupki kaji. Hikathā okathuili pamlaga problem, responsibility hiyākha lung kathāda piura khala na. Hi problem hi Vareli role sāsangmihailaga, nana phungngachonlu kaji maningchukha mangavengmana kajina hāng. Nala zingkum nganuisālala, nawui problem la chunglākda leisai. Nawui confusion la leida lei. I shong ngarei, shong ngareilaga advice kajipa khuisi. Marakli yangyanglaga sāngnada yangrāhaida makhamashung chila mashungkahai thā. Khareli ila mamashungna da phaning kathā. Hithāda sārāsum makhamashung kasābing thāda prosper sāhai sākha, khikha mathāmhaida, da ningla rāzang thopha. Hikathā atam hili, Varena ithumli ningchāng chi. Vareli shitsang. Ali mikasang mang, shitsang tiklak pheikā. Da ana khayang lastly, chithākha nali rest chi mira. Nana Vareli trust masākha, delight masākha, commit masākha, there is no rest for you. Okathui mikumo kachungkha chu restless sālāk. Nali mahāngpai chi restless sālāka. Nana admire sāda khalei, envy sāda khalei mibing chi, they are so restless. Like a tossing sea, troubled sea. Khamakhao kathang kakā. Ini kala mahailāka, Vareli ningshi. Hikathā ngalam kazā chi, sorry, kasukmangla rāzanglaga, oh, iwui source of blessing hi Vareli chang. Mili shitkasangli langmeida Vareli shitsangra da chang. Mili kachihān langda Vareli chihān changda nana chihānhai chang. Problem maleishonra kho, nawui mirin zingkum chi Varena quality eina chipui mira. Prosper sāngasaklāka.